Tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hkam la nga ai Karai Kasang a mungga hpe kabu gara hte na myit masin kraw lawang hta hkap la u. Dai gaw shaman chyeju rai nga ai. Ga baw hku na gaw hkap tau la ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yawhan a shingran laika daw kaba 3 kaji 20 hta e, "Yu u, ngai chyawm gaw chyinghka agawk let tsap nga nngai, nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, ngai shang nna shi hte rau lu rau sha na nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha lu na ra ai." Asak hkrung ai mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang matut na shaman nga u ga. Dai hte ndai mungga hta yu shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw anhte a salum chyinghka hpe agawk nna shi la nga ai. Nang hpaw ya yang, shi shang wa na re. Ngu mayu gaw, nang hkap tau la na matu ra ai. Madu gaw nang hpang de na myit masin kraw lawang chyinghka hpe agawk let shi la nga ai. Nang hkap la rai yang, nang na asak hkrun lam hta dai Madu kaw rawng ai lawm ai chyeju yawng mahkra na matu re. Madu Yesu Hkristu gaw anhte na asak hkrun lam hta e chyeju jaw ya na matu du wa nga ai. Dai hpe nang kabu gara hkap tau la yang, nang na matu chyeju hpring na re. Nang kabu gara hkap tau la ai lam n nga yang chyawm me gaw, kaman ni lasha rai na. Dai majaw n-gun jaw mi gaw kabu gara hkap tau la ga. Dai ni nang hkam la nga ai ndai mungga, na rau sha madat ai n re sha, myit masin kraw lawang hta kabu gara hte nang shara jaw u, hkap la u. Dai mungga gaw anhte na asak hkrun lam a matu mai kaja dik ai, kaba dik ai, hpa hte mung shingdaw n lu ai Karai Kasang a chyeju re ngu hpe e, dai ni mungga hte n-gun jaw mi. Dai majaw Yesu hpe hkap tau la ga ngu shaloi gaw, mungga hpe anhte kabu gara hkap tau la ga. Dai ni nkau mi mungga hpe shingdang ai ni nga ai. Mungga hpe shingdang ai ni gaw, dai ni asak hkrun lam hta dagam dala sha hkrum na re. Dai majaw tengman ai mungga, jet ai mungga, dai Madu kaw na sa ai mungga re ai teng yang, na a myit masin kraw lawang chyinghka hpaw let, kabu gara nang hkam la u, shara jaw u, dai mungga gaw nang na asak hkrun lam hpe galu kaba shangun na, dai mungga gaw na a dinghku hpe ngwipyaw shangun na, dai mungga gaw na a shawng lam hpe galu kaba wa shangun na re, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw hkap tau la ga ngu shaloi, Yesu hpe hkap tau la ga ngu shaloi gaw, mungga re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta welcome, mungga hpe anhte welcome galaw ra ai. Anhte galoi mung hkap tau la ra, kabu gara anhte hkap tau, Karai Kasang a nsen rai nga. Dai majaw nang gaw tsun ai, nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, dai nsen hpe nang na ra ai. Karai Kasang a mungga gaw Karai Kasang a nsen lawm ai. Karai Kasang a nsen hpe nang na yang, kabu gara hkap tau la u, chyinghka hpaw la u, hpaw lu ai ram hpaw u, jashawn lu ai ram jashawn u, nang na matu chyeju lam re ngu hpe e n-gun jaw mayu ai. Dai hku ngu na sara ndai chyeju hkrai tsun ai, hkum tsun, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Hkristan tai nga ninglen chyeju n hpring ai ni law law nga, hpa majaw, mungga hpe welcome n galaw majaw re. Mungga hpe anhte n tau la ai, kabu gara anhte n hkap la, Karai Kasang a nsen hpe anhte baw rai n na. Dai majaw nsen na ai ni gaw da chyinghka hpaw nna hkap tau la na. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai mungga gaw anhte madat taw nga ai. Dai mungga gaw lawm ai Karai Kasang a nsen hpe nang na chye ra ai. Dai Karai Kasang a nsen hpe nang hkap la ai rai yang, shara jaw rai yang, dai na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam hta, dai Madu kaw na ngwipyaw ai kabu gara ai simsa lam hpe lu la na re. Dai majaw nye nsen na na chyinghka hpaw ya ai kadai kaw rai timung, masha n lata ai, ru sai n lata ai, Karai Kasang a nsen na na chyinghka hpaw ya ai kadai kaw rai timung, Karai Kasang gaw shi shang na, shi hte rau lu rau sha na re. Karai Kasang hte rau, Madu hte rau, mungga hte rau, rau asak hkrung ai ngu ai namchyim gaw, dai ni mungkan hta hpa hte mung shingdaw n lu ai, hpa hte mung galai la n lu re. Dai majaw ndai namchyim anhte yawng hkra de lu la u ga, ndai kabu gara lam yawng hkra de lu la u ga, dai ni dai Madu a nsen mungga hpe welcome hkap tau la ga, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw matut na mung, Yawhan a laika daw kaba 20 hta e, anhte yu shaloi hpa baw mu lu ta, ngu shaloi gaw, Yawhan a laika daw kaba 20 gaw anhte yu shaloi hpa bai mu lu ta, nga shaloi gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe hkap la mu, nanhte a kabu gara ai hpring tsup wa hkra lu la na matu hpyi nga mu, ngu majaw welcome galaw re. Mungga, Chyoi Pra Wenyi gaw mungga, dai mungga hpe anhte hkap la u la. Dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hpe shani shagu Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe sharin ya nga ai. Dai mungga, dai Karai Kasang a nsen hpe nang kaja wa hkap tau la nna, dai Karai Kasang a nsen mungga hta nang tsap ai hkawm sa rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw galoi mung, chyeju hpring ai asak hkrun lam, yawn hpa hte n kayau ai, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa ai, kabu gara ai lam hpe anhte hkam la lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte mungga grai nga ai, jet ai mungga nga ai, mungga jashut ngu nga ai. Ndai lahkawng kaw na, jet ai mungga gaw Karai Kasang a nsen lawm ai. Dai Karai Kasang a nsen gaw anhte hpe asan sha chye na shangun na re. Dai Karai Kasang a nsen hpe nang na yang, dai mungga hpe, dai Yesu hpe, dai nsen na yang chyinghka hpaw ya u. Welcome hkap tau la u. Na myit masin kraw lawang hta, na dinghku hta, na myit masin kraw lawang hta, dai mungga hte rau rai yang, yawng mahkra gaw, anhte na matu ngwipyaw kabu gara lam rai na re. Masha ni n lu shakawn ai aten, anhte lu shakawn na re. Dai gaw hpa majaw, mungga a majaw re, Karai Kasang a majaw re, Yesu a majaw re. Dai majaw anhte ngwipyaw ai lu la na matu she ngai sa ai. Dai majaw anhte langai hkrai na asak hkrun lam gaw, galoi mung hkap tau la ga. Jet ai mungga ngu ai Yesu hpe hkap tau la ga. Anhte a myit masin kraw lawang hta, anhte a prat hkrun lam hta, dai Madu hpe shara jaw ga. Welcome hpe anhte galoi n malap ga. Jahpawt nhtoi htoi wa ai, dai ni nang mungga hkam la sai, ndai mungga nang na la lu sai. Dai mungga hpe chyeju dum u, chyeju shakawn u, na myit masin kraw lawang hta shara jaw hkap la u. Dai mungga hpe hkap tau la u. Dai gaw nang na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam a matu, mauhpa kaba dik ai Karai Kasang kaw na laklai ai chyeju re ngu hpe, dai ni mungga hte n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng hkra de hpe, Karai Kasang gaw matut na shaman ya let, dai Madu gaw nanhte hte rau htani htana rau rai nga u ga. Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum ai gaw nanhte mahkra hte rau nga nga u ga law. Amen.